Кыра дьоннор биир саппыкыһыт олорбута. Кини наһаа дьадайбыта. Киниэхэ биир эрэ паара саппыкыны тигэригэр тирии хаалбыта. Саппыкыһыт тириитин саппыкы тигэр гына быһаан бэлэмнээн баран, оронугар сытаат утуйан буккураабыта. Сарсыарда туран саппыкыларын тигиэх буолбута, саппыкылара тигиллэн бэлэм тураллар. Саппыкыһыт олус дьиибэргээбитэ. Кини саппыкылары ылан көрбүтэ наһаа үчүгэйдик тигиллибиттэр этэ. Саамай үчүгэй саппыкыһыт маастар эрэ маннык тигиэн сөптөөҕө. Сотору атыылаһааччы кэлбитэ, кини саппыкыны наһаа сөбүлээбитэ, ол иһин элбэх харчыны төлөөбүтэ. Саппыкыһыт бу харчынан икки паара саппыкыны тигэргэ тирии атыылаһар кыахтаммыта. Кини киэһэ эмиэ саппыкы тигэргэ бэлэм буолар гына тириитин быспыта, сарсыарда үчүгэйдик утуйан сынньанан туран баран тигиэм дии санаабыта. Ол эрээри сарсыарда турбутугар икки паара саппыкылара остуолга тигиллэн бэлэм тураллара. Атыылаһааччылар өр күүттэрбэтэхтэрэ итиэннэ эмиэ олус сөбүлээннэр элбэх харчыны төлөөбүттэрэ. Саппыкыһыт аны түөрт паара саппыкыга тирии атыылаһар кыахтаммыта. Сарсыарда түөрт паара саппыкылара тигиллэн эмиэ бэлэм буолбуттар этэ. Ити кэмтэн ыла саппыкыһыт киэһэ тириитин быһан бэлэмниир, нөҥүө сарсыарда саппыкылара тигиллэн бэлэм буолан иһэллэр. Биир киэһэ Саҥа дьыл буоларын чугаһыгар саппыкыһыт эмиэ тириитин кырыйан бэлэмнээн баран кэргэнигэр «Арай биһиги бу түүн утуйбакка, ким биһиэхэ кэлэн көмөлөһөрүн көрдөхпүтүнэ хайдаҕый?» диэбитэ. Кэргэнэ ону истэн олус үөрбүтэ, сэргээбитэ. Кини уота чаппыта, ол кэннэ иккиэн муннукка онно ыйанан турар былааччыйалар кэннилэригэр саһан туох буоларын кэтээбиттэрэ. Түүн үөһэ буолуута икки кыра дьон кэлбиттэрэ. Кинилэр остуолга олорон баран кыра илиичээннэринэн олус түргэнник, сүр сатабыллаахтык тигэн барбыттара. Саппыкыһыт уонна кини кэргэнэ соһуйан, харахтарын араарбакка көрөн турбуттара. Кыра дьоннор сылайары да билбэккэ бүтэһик саппыкы тигиллэн бүтүөр диэри үлэлээбиттэрэ. Үлэлэрин бүтэрээт, ойон туран сүүрэн баран хаалбыттара. Нөҥүө күнүгэр саппыкыһыт кэргэнэ этэр: Ити кыра дьоннор биһигини баай оҥордулар, биһиги кинилэргэ махтаныах тустаахпыт. Кинилэр таҥастара суох эбит, бука сэрэйдэххэ тоҥоллоро буолуо. Арай мин кинилэргэ кырачаан ырбаахылары, соннору, ыстааннары тиктэхпинэ уонна иккиэннэригэр чулку баайдахпына, оттон бачыыҥкаларда оҥор. Үөрүүнэн буоллаҕа дии, диэбитэ саппыкыһыт. Таҥастарын бэлэмнээн баран, киэһэ быһыллыбыт тириилэр оннуларыгар остуолга уурбуттара уонна бэйэлэрэ саһан хаалбыттара. Түүн үөһэ кыра дьоннор кэлэн эмиэ үлэлээри гыммыттара, ол эрээри саппыкы тигэргэ бэлэмнэниллибит тирии оннугар бэлэхтэри көрбүттэрэ. Кинилэр маҥнай соһуйбуттара, онтон олус үөрбүттэрэ. Кинилэр таҥна охсубуттара, кыраһыабай соннорун көннөрүммүттэрэ итиэннэ ыллаабыттара. Хайдах курдук биһиги кыраһыабайдарбытый, киһи эрэ хайҕыы көрүөх, үчүгэйдик үлэлээтибит, сынньаныахпытын да син. Ол кэнниттэн кинилэр үҥкүүлээн барбыттара уонна оннук үҥкүүлүү-үҥкүүлүү аанынан тахсан барбыттара. Кинилэр ити кэмтэн ыла кэлбэтэхтэрэ, оттон саппыкыһыт олоҕун тухары үчүгэйдик олорбута үһү.